Abon Tanjongan neupeugah. Neukalon keuseharian Abuya seulama Abon Tanjongan sinoe. Abuya hantom peureunah leukang bak jaroe neuh dalail khairat. Peue neujak bak khanduri teutab neuba dalail khairat, neubaca dalail khairat. Kon neumutalaah kitab, kon neuseumeubeuet, kon neuseubayang duha, kon neuseubayang tahajud, teutab dalail nyan neubaca. Pat tacok Teungku ijazah nyan nyang beumeusambong ngon ata Abuya. Keusoe na neupulang ijazah dalail khairat nyang na hizib-hizib sinan. Nyan payah tacok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadza makanil kiram jam'an marhuma. Wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi zawil huda man syubbihu bi anjumin fil ihtida. Allahumma ya muyassir yassir. Allahumma ya mudabbir dabbir. Allahumma ya musahhil, sahhil alaina ya Allah bi kulli asir, bi jahi basyirin nadhir. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ij'alna waj'al ahlana wa dzurriyyatina min ahli sunnati wal jamaah. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dalalati wasy syaqawah. Pujoe dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neupeusaho geutanyoe dalam masjid nyoe, dalam komplek Dayah Darussalam Labuhan Haji, dalam rangka geutanyoe memperingati hul Allahyarham gurée geutanyoe Abuya di Kubah. Semoga Allah senantiasa melimpahkan rahmat dan sejahtera kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Keutakziman lôn tuan yang amat mulia Abuya pimpinan Dayah Darussalam Labuhan Haji, hafidhallahu wa ra'ah, wa kassarallahu amsalah, wa matta'anallahu bituli hayatihi. Yang mulia Abi Hidayat, Abon Abi Abu Madinah, Bapak Bupati, seluruh zuriat daripada Allahyarham Abuya, kepada seluruh gurée-gurée nyang ka berhadir, nyang hana lôn tuan sebutkan nama satu persatu, kepada seluruh gurée-gurée nyang mengajar di dayah nyoe, kepada santriwan dan santriwati. Hadirin yang dirahmati Allah, kheun ulama tauhid, tapeu Aceh. Pane na grak nyang hakiki? Nyoe kon Rabbi nyang peugrak-graknya. Pane na kalam nyang hakiki? Meunyoe kon Rabbi nyang peukalamnya. Grak lôn tuan dari Banda Aceh woe u Darussalam. Pakon peugah woe? Geutanyoe kon tajak u Darussalam. Karena nyoe adalah induk daripada dayah-dayah nyang na di Aceh. Jadi kon tajak, tawoe. Walaupun lagée lôn hana lôn beuet sinoe, tapi ureuëng syiek lôn beuet sinoe. Gurée-gurée bak teumpat lôn beuet mandum beuet sinoe. Jadi lôn kon lôn jak u Darussalam. Lôn woe keu Darussalam. Jadi, grak lôn tuan dari Banda Aceh woe keunoe u Darussalam, nyan adalah neugrak lé Allah Subhanahu wa Taala. Pane na kalam nyang hakiki, meunyoe kon Rabbi nyang peukalamnya. Na rit kalimat-kalimat, ucapan-ucapan nyang akan lôn sampaikan eunteuk, nyoe meumandum adalah iradah neugrak lé Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin nyang dirahmati Allah, lôn meurasa yo lôn. Watée lôn timang-timang, gohlom layak, gohlom pantas, gohlom patut lôn menjadi ureuëng nyang ceuramah di dayah nyoe. Sang ka gimana buka dulu? Nyang pantas that Abah Asnawi, Walid Nu, Abu Mudi. Meunyoe lôn nyoe mungkin 20 thon ukeue, meunyoe na panyang umu. Tapi peugah lé Abi, ka sepakat keuluwarga, ka sepakat Abuya, tu nyang harus ceuramah. Lôn hana teujeuet tulak. Lôn peugah laju baroe. Menyangkut deungon aneuk zuriat Abuya Muda Wali, ilôn hana teujeuet. Ilôn nyang lôn lakée bak Allah Subhanahu wa Taala, ya Allah, neubi keu pribadi lôn dan keupada aneuk cucoe lôn bék na masalah ngon siapa pun daripada zuriat Abuya Muda Wali. Sabab lôn hakul yakin. Diundang lé gob, yue peutreun aneuk gob, yue baca teulikin bak jeurat gob, yue peuseunijuek keudée gob. Peue mantong nyang yue menyangkut deungon keagamaan tidak terlepas daripada Labuhan Haji. Dan ata nyoe lôn doktrin keu aneuk-aneuk lôn. Rayeuk kah hana lé lôn singoh meunyoe ka teupeue nyan cucoe Abuya Muda Wali, atreb. Meunyoe ka teupeue nyan cucoe Rasulullah, atreb. Kon bicara soe beutôi soe salah. Beutôi salah dudoe takalon. Tapi meunyoe menyangkut nyan zuriat daripada Abuya Muda Wali, ka jeuet atreb. Ilôn lagée nyan nungku. Keudroe nyan hana tong ilôn. Ya. Jadi, han lôn teujeuet tula. Han lôn tula. Tapi ya lôn. Lagée lôn peugah, lôn hana patôt nyoe untuk berbicara di hadapan Pulom, di hadapan Abuya, di hadapan Abu Madinah. Geupeugah lé ureuëng tuha, beuingat-ingat peulara bayeuen meunyoe dit eumpeuen di woe lam rimba. Beuingat-ingat keu ureuëng jameun peue nyang ka geukheun jareueng meutuka. Peue geukheun lé ureuëng jameun ngon ureuëng tanyoe, nyang hana patôt bék tapeupatot. Bak gaki eunteut bék taboh geunta. Nyang hana layak bék tapeulayak, bak gaki supak bék taboh gaca. Nyoe lôn dong nyoe hanya seumata-mata bék weueh até Abuya, Abi dan gurée-gurée sinoe keu lôn. Peue nyang ka lôn sampaikan hana lôn teupeue peugah. Karena nyoe menyangkut dengan hol, kemudian geutanyoe nyoe ureuëng beuet. Nyang peutama sekali, Teungku, era geutanyoe beuet ngon ureuëng syik geutanyoe beuet sinoe berbeda. Berbeda. Ilôn sekitar thon 90-an na lôn langkah keunoe. Mantong bak Lubu woi likeu na. Mantong rangkang-rangkang jameun, mantong alami. Di lôn jak nyoe ka hana lé bak Lubu nyan. Paya nyan hana lé. Kalau jak beuet, jak main. Tantangan geutanyoe beuet inoe berbeda dengan tantangan ureuëng beuet jameun. Teutap na tantangan. Nyoe teuh na jeulaih. Nyoe jeulaih. Jadi, tantangan nyang geutanyoe hadapi uroe nyoe berbeda dengan tantangan ureuëng jameun beuet. Namun, ata nyan mamandum teutap harus tajalani. Geutanyoe ureuëng beuet nyoe pantang kalah sebelum bertanding. Nyan hanjeuet. Hanjeuet. Geutanyoe payah ék rakét lé uroe nyoe. Nyoe ureuëng dara nyang beuet keunoe jameun payah pajoh ôh lubu, bak lubu. Keu kuah, tagun, keu gulée. Tapi nyoe hana payah lé. Hadirin yang dirahmati Allah, Abuya geutanyoe, ilôn pih lahé Abuya hana duek thon padub, wafat Abuya tahun berapa, Bang? 1961. Lôn lahé 1967. Hana lôn meuseu neudeungoe bak lôn kiban manaqib, biografi Abuya hana lôn tu'oh. Tapi nyang lôn deungoe-deungoe nyoe nyang lôn peugah nyan mantong malam nyoe. Lôn deungoe-deungoe, mungken lôn baca lam buku ayah kami hana cit. Hana cit. Hana meutuléh. Ya. Geutanyoe Aceh, masa Abuya nyan na dua boh tantangan nyang paleng rayeuk teuntang agama. Yang pertama adalah pemahaman yang sesat kelompok Salib Buta. Yang kedua yang dihadapi oleh Abuya adalah Wahabi. Jeuet peugah masalah nyoe. Padahai le ureuëng hana sepakat nyang teupeugah-peugah keu Wahabi. Nyoe keulompok nyoe. Sejarah mencatat, seandainya hana Abuya, ka abéh meusaleb ureuëng. Seukira seandai jih hana Abuya, Aceh dikuasai lé Wahabi. Dan Wahabi watée nyan brat, Teungku. Ilôn hana lôn tu'oh kiban nyoe di Aceh Selatan, meunyoe di Seulimum, Aceh Besar. Apabila khanduri mulod, nyan almarhum Abu Seulimum mencerita, ayah Walid Husaini. Icok idang itiek lam krueng. Hana tanggong-tanggong. Idangan maulid nyan icok itiek lam krueng. Abu Seulimum mantong yue peugét mulod bak masyarakat Seulimum, neuikat keubeue bak tamé meunasah. Meunasah jameun lagée rumoh Aceh. Meunyoe iböh idangan droe, nyoe neusieun. Teulkin manyét, Ie Seulimum seubahagian teumpat, hana menyeluruh. Abu Seulimum payah gleueng pideueng. Gleueng pideueng, leuki laju. Wa idza sa'alaka man rabbuka. Nyan ban pandangan. Ban pandangan. Sehingga keberadaan Abuya menjawab permasalahan nyoe tuntas. Pakon ureuëng-ureuëng dari geutanyoe Aceh Utara ramé jak beuet keunoe. Nyang lôn teupeue lé lôn, bak saboh masa nyan Abu Krueng Kali neujak u Aceh Utara. Aceh Utara watée nyan Samalanga, Pantai Labu. Watée trok Abu Krueng Kali keudeh u daerah Lhokseumawe, nyan meukumpul ulama-ulama besar. Geutanyong lé ulama-ulama Aceh Utara bak Abu Krueng Kali, "Abu, na malém Teungku Muda Wali nyan?" Neujaweueb lé Abu Krueng Kali, "Oh, meunan nyan hana lôn tu'oh jaweueb nyoe nan tanyoe. Bék lôn jaweueb lé lôn. Nyoe lôn deungoe lam buleuen nyoe Teungku Muda Wali na geujak keunoe Aceh Utara bak ureuëng droe. Meunyoe trok gobnyan u Aceh Utara, neutanyong surah kiban surah Awaluddin Ma'rifatullah." Ndak ada dalam buku ayah kami, bang, eh? Nah. Kiban surah Tahqiq Awaluddin Ma'rifatullah. Trok Abuya keudeh u Lhokseumawe, neutanyong lé ulama-ulama di Aceh Utara. Neusurah ata nyan lé Abuya. Watée neusurah phon hana sinyal. Meusidroe hana meurumpok, di luar area. Hana meurumpok. Aléh kiban surah, meunyoe lôn tu'oh surah ilôn ka hebat that lôn. Hana meurumpok, hana muphom. Neupeutron surah bacut lu. Nyang jenius-jenius nyan na sinyal, nyan pih hana le sinyal bacut. Meunyoe tawoe keudeh u Samalanga, tawoe Aceh Utara, nyoe trok Blang Putéh, entah handphone kana, dua neuk itu biet sinyal. Meunyoe nyang kira-kira paneuk antina, nyan hana aju. Neupeureundah bacut trok surah. Nyan rata-rata na sinyal, kecuali memang nyang meutanok meukuyen ujong lam tanoh, nyan hana bicara. Nyan dak lam balée geutanyoe beuet, meunyoe na tabaca abéh nyan tu raya su mantong. Lheueh nyan kheueh Teungku, beurangkat gurée-gurée ulama-ulama Aceh Utara jak beuet keunoe. Nyan bék hana dupat. Beurangkat. Ngon gari geujak ureuëng geutanyoe. Ngon itangen. Na nyang jak ngon itangen, breueh habéh istirahat, hana sempat trok keunoe breueh. Lagée geutanyoe nyang intat linto jameun, nyang intat linto jameun keunan bak ie raminet, kheun basa geutanyoe Aceh Utara, ie raminet, ie raminet. Ba tubée intat linto payah jak ngon tapak na 5 kilo, keuh leubuet ie raminet nyan hana trok bak rumoh dara barô, ka habéh buet geujép lé ureuëng intat linto. Padub boh rakét. Termasuk almarhum Allahyarham Abon Samalanga. Meunyoe sinoe watée nyan kon Abon Samalanga geuhôi, Teungku Jiniem. Pakon geuhôi Abon Samalanga Teungku Jiniem? Lahé kon Jiniem, Abon Aziz. Lahé Samalanga. Gampông Kandang. Mi ureuëng Samalanga, ureuëng Syekh Agam Abon Aziz, ureuëng Jiniem. Geuhôi Teungku Jiniem. Tapi awai beurangkat Abu Isa Peudada. Carông that, muhakkik. Dan beurani that. Karena fatwa Abuya DI/TII nyan hanjeuet. Meunyoe maté kon maté syahid, meunyoe na ureuëng nyang meuninggai lam DI nyan, Abu Isa Peudada neutarek, neuleupah, bék neuseumanoe, bék hana seumanoe, ureuëng syahid hanjeuet seumanoe. Dum na keubeuradian Abu Isa Peudada. Komitmen terhadap fatwa Abuya. Meunyoe na ureuëng DI nyang meuninggai, neucok, leupah untuk seumanoe. Hana treb beliau ka neucok pulang lé Allah. Nyan beurangkat Abu Tanoh Mirah. Ya, nyan beurangkat Abu Samalanga. Ya. Pakon unggul alumni Labuhan Haji watée nyan? Di samping memang Abuya geutanyoe almarhum nyoe neutahkik kitab, neuteuoh jiwa murid. Nyoe kon. Nyoe jenius. Nyoe tumpôi. Hana that jenius. Nyoe cit hana sapeue pih. Lam dayah meuwé-wé, meuwé-wé hana sapeue pih gobnyan. Tapi antai geuwoe gampông bermanfaat. Lôn watée lôn beuet di Panton thon 84 di Panton. Teubiet jak jieb kupi, jak bak keudè kupi, jak jieb kupi. Duek sidroe ureuëng ka tuha bacut nyan. Sinyak pat gampông di Samalanga, Abu. Pat, di Tanjong An. Na tong Meuseujid Raya, tong geupeugah tu. Lôn 15 thon lôn beuet di Labuhan Haji. Bak Abuya na lôn beuet, bak Abu Nazis na lôn beuet. Teuma lôn watée beuet bak Abu Nazis, urusan duek sampéng Abu nyan, lôn kujiniek bukon nyan, urusan balut rukok. Gobnyan balut rukok. Teuma almarhum Abu nyan meusambong puténg rukok. Sambong puténg. Dan na seujarah nyang lôn teupeue, watée almarhum Abuya keubah, enten seumeubeuet na meutheun kitab, pike, pike, pike hana meurumpok. Dudoe nyang meurumpok surah nyan, Abu Samalanga, Abu Tanoh Mirah. Neukheun lé Abuya dudoe. Keusimpulan meurumpok surah meurukok cit. Nyang ka hai tapike teuh. Jadi keusimpulan glah surah bak ureuëng meurukok jih neukheun lé Abuya. Nyoe kon lôn kampanye nyang neumeurukok, kon. Leubeh gét bék tameurukok. Sabab Abuya hana neumeurukok, eh? Tapi Abuya hana neupeutabeu ureuëng meurukok. Nah. Lagée nyan. Lagée nyan. Di sampéng almarhum Abuya nyoe keu nyang hana lé gurée nyoe. Neutahkik kitab, neu-eu jiwa ureuëng. Nyoe kiban nyan. Nyoe dak tatahkik that hana muphom. Peue tatahkik? Ba'a, ba'a, ba'u, ba'at, ba'ata, ba'at na, kheun ban si. Mampu tatahkik teuma. Ka ba'at na, kiban neupeugah teuma. Hah? Iga nyan geuceurita bak lôn, ilôn hana jeuet lôn beuet. Cuman teuh lôn woe neubi doa, nyoe basa bak geutanyoe Aceh Utara doa meurajah, doa rajah igoe. Geuamai doa rajah igoe geupeugah, nyoe nyak gata meunyoe sakét igoe, taseutôt lôn ju. Antai geuwoe u gampông teutap na beumanfaat keu masyarakat. Ka hana jeuet seumeubeuet, tapi beumanfaat. Khairun nas man anfa'hum linnas. Abon Samalanga, lôn rumpok, watée beuet ramé-ramé ngon almarhum Abon. Watée pri puasa nyan neupeusaho kamoe nyang ubit. Beuet kitab Awamil, beuet matan Jauharah, beuet matan Sulam, beuet matan Mimah. Peubeuet, peubeuet. Cerita. Mandum na neuuji teungku. Ilôn hana teupeu peue na berkembang sejarah nyan sinoe hana teupeu, tapi Abon neutré lé Abuya, Abon Aziz. Manok dari ubeut neupeulara. Dari ubeut manok agam. Neubi empeuen ka rayeuk, neusie lé Abuya. Lheueh sie tagun. Ka masak, ka jeuet pajoh, ron Teungku Jeunieb hana rôh, jak keudeh. Dari manyak neupeulara manok lé Abon, neusie neutagun, antai pajoh ka hana roh droeneuh ku jiniep. Nyan mi tengok ka taklik kah? Neuti keuikhlasan. Nyan ureuëng nyang duek ngon lôn lam keudè kupi geuceurita keu Abu Keumala. Nyan ureuëng mantong, sabab Abu Keumala nyan kon Keumala. Abu Keumala Abu Syahabuddin di Medan nyan ureuëng Keuneudon. Neubeuet di Keumala. Ulama senior that, ureuëng carông that tauhid, Abu Sarung. Geupeugah ya, watée trok Abu Keumala keunoe. Abu Keumala pakai surban lom. Tes mental Abu Keumala. Surban droeneuh Keumala sampoe peutuléh. Cok sampoe. Meunyoe geutanyoe inoe lagée nyoe ka tawoe ju, nyang brok dan lom. Nyoe lagée nyan gurée. Ju surban geutanyoe geusampoe. Geusampoe peutuléh. Lah lagée nyoe neutré lé Abuya nyoe. Neudidik ureuëng beu-ikhlas. Ikhlas Abuya seumeubeuet, ikhlas murid nyang teurimong beuet, sehingga masyhur, berkembang ileumé nyoe. Tapi dalam perjalanan, dalam perkembangan ileumé Abuya nyoe rayeuk that tantangan. Mungkin nyang akan meupeugah nyoe pih hana cit lam ayah kami. Rayeuk that tantangan. Brat tantangan. Na keulompok-keulompok nyang anti geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, peue ikheun nyoe. Anjeut lôn peugah ureuëng. Ka lahé ka Aceh aneuëk buya, mulai bak binéh laôt Aceh Selatan sampai trok u Teumieng. Agama Aceh kon ata muda wali. Aneuëk buya. Putra. Makna jih aneuëk murid Abuya Muda Wali. Ka peugöt dayah mulai dari Aceh Selatan inoe sampai trok u Teumieng tu aneuëk murid Abuya Muda Wali. Ka Aceh aneuëk buya. Hana trok nyan ubeuet. Ubeuet. Na saboh geurakan di Aceh itam. Aneuëk miet, aneuëk hanjeuet jok beuet u Labuhan Haji. Hanjeuet beuet u Labuhan Haji. Nyan mantong wajar-wajar mantong. Tapi nyang lôn uroe nyoe deundam lôn peugah bak droeneuh, sakét até lôn, droeneuh hom. Jadi, udah saya cerita dengan Abah. Hanjeuet jok aneuëk u Labuhan Haji, Teungku Muda Wali geumeuzina ngon santri. Mangat tadeungoe nyan tu. Trok bak nyan tuduhan keu Abuya tu. Nyoe meunyoe salah lôn peugah, berarti salah ureuëng nyan nyang peugah bak lôn. Dawa lam glé ngon almarhum ayah Abon Jeunieb, Abu Nek Saleh. Nyoe nyan nyang peugah, nyoe nyan nyang peugah buet Teungku Muda Wali meuzina ngon ureuëng inong beuet bak nyan. Peue pasal ribée ureuëng nyang beuet keunan. Neutam hanjeuet beuet bak Teungku Muda Wali. Droe hana seumeubeuet, gob seumeubeuet hanjeuet jak. Wah, Teungku, that tantangan. Kunjungan neujak u Tangse, Abuya. Bak trieng rubah bak jalan nu. Kon Lailatul Qadar, ban pike bak trieng sujud kon. Na keulompok nyang ikoh bak trieng bèk jeuet lewat. Nyan pih lôn rumpok beurita nyan watèe lôn jak ceuramah u Tangse. Ureueng tuha. Icabot dom. Sikureueng padub, sikureueng lapan, ha? Sikureueng lapan nyan lôn ceuramah u Tangse. Cerita. Jadi, brat that tantangan nyang neuteurimong lé Abuya. Hana padub na geutanyoe uroe nyoe, Teungku. Hana padub na. tangan geutanyoe. Ie racôn Abuya, ibi seureubôk Abuya. Soe peugah droe tu? Abon Tanyongan peugah. Abon Tanyongan nyan muhakkik teurakhir Labuhan Haji, salah sidroe daripada muhakkik di Labuhan Haji nyoe sigohlom wafat Abuya. Salah sidroe murid daripada Abon Tanyongan nyan Abu Nasruddin Daud almarhum. Abu Syamar Fali. Beliau nyang cerita tu. Abuya geutanyoe teutap teugas. Watée masa DI/TII, itamong teuntra. Ureuëng ifoto, jameun kon foto kheun Kodak. Kodak, Kodak jameun. Aléh Umi Manggeng, pokok jih salah sidroe umi Abuya neuwoe keunoe u dayah, neuklik, neumo. Nyoe cerita Abon Tanyongan. Neutanyong lé Abuya bak Umi, pakon droeneuh? Imarah lôn lé teuntra. Yue buka ulée, yue buka jilbab. Jameun kan foto kan harôh teuhah ulée. Hana tem Umi, lam hana tem nyan imarah. Kirém surat lé Abuya keu Komandan Korem, Teuku Umar. Tembusan keu Panglima Kodam. Keamanan di Aceh Selatan lam jaroe Allah, kon lam jaroe droeneuh. Oh, hana maén-maén tu. Meunyoe neukirém teuntra droeneuh keunoe jak peubuet maksiet, u Aceh Selatan, tarek teuntra droeneuh, hana peureulée. Jak Komandan Korem. Ijak ngon beungéh-beungéh, Teungku. Ngon beungéh-beungéh ijak. Ilôn hana teupat pat kama nyan. Teumpat Abuya jameun. Na bak limeng, neupeugah lé Abon Tanyongan nyan na bak limeng di sampéng nyan. Ijak ngon cara beungéh. Ikot. Abu, ini negara. Droeneuh bék na urusan negara, urusan agama mantong, bék na urusan negara. Nyoe urusan negara, bék droeneuh uruih. Kiban jaweueb lé Abuya. Ini ulama, péh dada. Kalau cerita Abon Tanyongan, Abon nyang na kalon Abuya péh dada nyan nyang keu tiga. Nyoe ulama neukheun lé Abuya. Teulapak kaki ulama leubeh mulia daripada muka ko. Meukhot-khot. Meukhot-khot itu. Ijak icom tot Abuya, icom jaroe dudoe lakée meu'ah, foto bersama. Kah nan teupeu lé waron kan? Nyoe kan dongeng nunggu kalon peuna-peuna. Nyan bak neupeugah ini ulama. Telapak kaki ulama lebih mulia daripada muka kau. Agama bukan bahagian daripada negara. Negara itu adalah bahagian daripada agama. Ya. Abon Tanyongan neupeugah. Neukalon keuseharian Abuya seulama Abon Tanyongan sinoe, Abuya hantom peureunah leukang bak jaroe neuh dalail khairat. Peue neujak bak khanduri teutab neuba dalail khairat, neubaca dalail khairat. Kon neumutalaah kitab, kon neuseumeubeuet, kon neuseubayang duha, kon neuseubayang tahajud, teutab dalail nyan neubaca. Pat tacok Teungku ijazah nyan nyang beumeusambong ngon ata Abuya. Keusoe na neupulang ijazah dalail khairat nyang na hizib-hizib sinan. Nyan payah tacok. Nyan. Nyan ban. Nyan ban keuteugasan Abuya. Saleh, luar biasa saleh. Jadi, meunoe saleh lôn peugah. Ilôn lôn beuet ulèe titi. Watèe lôn beuet ulèe titi, di ulèe titi, kamoe jak meurunoe-meurunoe Quran bak Teungku Aneuk Batèe. Abon Madinah turi, Teungku Aneuk Batèe, Teungku Ismail, Abon turi, Abon. Bak gobnyan. Gobnyan, abang geuh gurèe, ka jeuet keu gurèe peurunoe Quran di Indrapuri, bak Abu Indrapuri. Abuya almarhum saboh kama, saboh bilék ngon Abu Aneuk Batèe. Saboh bilék. Di Indrapuri. Kan jak beuet kitab. Jak khusus Indrapuri Abuya nyan jak beuet Quran. Neukalon hana malam Abuya nyang hana tahajud. Hana malam nyang hana tahajud. Dan meudoa Abuya sabe neumo. Mo sabe. Setiap dia tahajud nyang doa nyan mo sabe-sabe Abuya. Hana preh tahajud. Jadi keusalehan, saleh bawaan. Tinggai geuteumpa ngon ileumèe lom. Nyoe peureulèe tagalakkan lagèe nyan, nyang ék taikot cara Abuya nyoe, neuikot laju nyang ka lôn peugah nyoe. Ilôn han ék culok ikot, man nyoe meunoe aju nyoe ceramah kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah, keu lôn bak ingat. Mangka hana mupeue. Hai tanyoe tapeugah tajak gob haji, tanyoe hana tajak, hana tajak, hana ngon tajak, hana peugah tu. Na sidroe teungku gasien that gobnyan, hana péng geujak haji, tapi sabe geupeugah gob geuyue jak haji, teuma ék na desya, keu hana peue. Tapi lôn peugah nyoe, meunyoe ék tapeubuet, tapeubuet. Sabab masalah seubayang malam nyoe. Watèe ka meuninggai Junaid Al-Baghdadi. Nyang geutanyoe kan imam tasawuf geutanyoe kan? Imam Ghazali, Junaid Baghdadi. Gob meulumpoe bak, lumpoe lé gob. "Ya Aba Qasim, kiban keuadaan droen?" Geupeugah, "Meusapeue kon? Nyang nyoe cit hanya rakaat di akhir malam." Eh? Nyang brat that meutulông gobnyan, rakaat-rakaat nyang, seumbahyang-seumbahyang nyang laksanakan bak akhé malam. Nyoe ata nyoe peunteng. Neukheun lé Allah Taala bak Nabi Daud, "Ya Daud, kadzdzaba man idda'a mahabbati, fa idza jannahul lailu nama anni." Hai Daud, sulet that ureuëng nyang idakwa droe jih galak cinta keu lôn. Tapi apabila teuka malam, jih teungeut tuwoe keu lôn hana beudôh-beudôh nyoe, beudôh éh poh 10. Seubayang suboh nyoe ka éh mata uroe, tabaca kunut. Padahai suboh pike lé gob pajan ka teuma seubayang duha sunat kunut. Padahai kon duha nyoe qadha suboh. Nyoe payah ubah, Teungku. Payah ubah. Biasa geutanyoe dayah nyang ka jeuet keu seksi. Hah? Ka lheueh beuet, ka lheueh glah tujoh. Nyang ka hana lé huköm geutanyoe. Ka bebas. Jadi, neupeugah lé Allah bak Nabi Daud, "Hai, ya Daud, sulet that ureuëng nyang dakwa jih cinta keu lôn, padahai apabila teuka malam, jih teungeut tuwoe keu lôn, hana tabeudôh seumayang tahajud." Lagée nyan. Jadi, keumbali keu Abuya bacut treuk. Nyan Teungku nyang neuhadapi lé Abuya. Ilôn bék lôn peugah soe ureuëng nyang tudoh nyan, tidak elok saya sampaikan di sini. Tapi ureuëng lôn turi, lôn turi. Ka almarhum cit. Soe nyang, nyan trok bak Abuya pakek syeuruban nyan, ipeugah nyan peue han meucahaya muka Teungku Muda Wali. Nyang pakek bola senter. Trok bak nyan Teungku. Nyang jeuet ilong ilhab lôn kuah habéh nyang keu nyan peureutée nyan nyang kheun-kheun keu Abuya, apakah ilhab, ilhab ilong na. Trok banyak. Awaknyan barô meuri rukaan sujadai. Meugambé bu bak tala. Eh? Meugambé bu bak tala. Nyan nyang le ureuëng le rukuk, le sujud. Tuduhan pelecehan keu Abuya macam-macam. Teumasok teurakhir nyan ibi seureubok keu Abuya, nyan Abon Tanyongan. Abon Tanyongan teutap neujak beuet, neujak beuet, enteuk Abuya puwoe bak rumoh Umi Manggeng neujak keudeh. Neukheun lé Abuya, "Bék lé neupeukaru lôn, bék lé neuganggu lôn, lôn neuibadat that keu Allah." Tapi Abuya teutap neubaca aju kitab nyan. Sehingga Abon Tanyongan neukheun, ka neuseumeubeuet keu majelis taklim. Ilong lôn meulakée, ya Allah, beuneucok umu lôn lagée neucok umu gurée lôn Abuya. Até jih peue? Sampai keuneuk umu beuseumeubeuet. Dan Abon Tanyongan lagée nyan keujadian. Uroe Jumat baca khutbah, lheueh seumayang Jumat dari Tanjongan, ék moto, jak u Beureunuen, malam Sabtu seumeubeuet, ka neuduek baca kitab bacut, rasa mumang, mual-mual tamong lam kama manoe, neuteubiet lom, payah éh ju, neumeuucap kalimah thayyibah habéh ju. Saban lagée neuinginkan lé almarhum Abon Tanyongan, beulagée, apa, meuninggai Abuya. Abon Tanyongan jak keunoe nyan ka teulat. Ka dudoe, ka lheueh trok, ka awai trok Abu Tumin. Trok Abon Tanyongan keunoe, Abuya Profesor mantong ka neuseumeubeuet, tapi mantong ubeuet. Hana mulai dari dasar. Mantek neubeuet Abon Tanyongan nyan langsung Idahul Mubham. Usul Lataiful Isyarah, hana beuet Warakat. Neuék ju bak Abuya, kiban taék. Hana muphom neuék ju. Peubeuet malam nyan, peubeuet lam kama lé almarhum Abon. Yue ék bak Abuya. Neupeugah lé Abon. Nyan bak Teungku Muhib neubeuet. Walaupun mantong aneuk miet. Nyan beureukat ureuëng chik, itreun keunan. Neubeuet bak Abuya Profesor. I Labuhan Haji nyoe bak geutanyoe nyang masa nyan bilek peugah keudroe nunggu. Jak u glé, jak koh kayée. Abon Tanyongan hana peugah bilek, bang. Hana peugah bilek. Na ureuëng na bilek sampéng Abon. Ureuëng nyan trok geumamai keudroe. Geumamai keudroe. Hana jeumot geubeuet. Neupeugah, ya. Jadi kheun Abuya bak Abon. Bak Abon Tanyongan. Droeneuh ureuëng nyoe geuhôi nyan, Teungku Meuluem, bak gampông, gampông Meuluem. Bék na peugah bilek tadi. Nyang bilek nyan tacok, hai kiban tacok tagob. Na cara tacok. Jadi di ureuëng nyoe geumamai, tiep-tiep malam geumamai. Malam neumita teucebeng putéh lé Abon Samalanga. Udeb lampu, na lampu, lampu panyang culok jameun na. Culok cebeng putéh geupruh tu, fam geupruh, kalon lampu. Nyan Pak Bupati. Teungoh di teungku nyoe geujak lapor bak Abon Tanyongan. Teungku. Teungoh kumamai beuklam. Le lampu. Oh, nyan na lawan. Na lawan. Tapi neuci mamai tiga treuk malam singoh. Beutôi ngon bintéh neupeuduek panyöt. Bék jiôh that ngon bintéh. Tukô beutôi han trok cebeng putéh. Poh 3 malam, teungoh tiga mamai, culok cebeng putéh lom. Tôb droe ija putéh bék deuh. Pham lôn lampu. Singoh beungoh jak ju bak Abon. Teungku Jeunieb. Maté lom lampu teungoh kumamai bukan. Nyan hana peue meuci. Nyan doa sagoe droen talo meunyoe trok keunoe ureuëng tanyoe meulaboh geukheun nyoe, ka trok meulaboh talo aléh doa droen. Ya woe ju ureuëng nyang gampông. Nyan sigohlom neuwoe droen, neujok bilék droen keu teungku nyoe nyang na phala. Geujok aju. Ka ya bun tanyongan jak keunoe hana payah peugöt bilék. Nyan. Jadi, salah saboh keubeurhasilan daripada almarhum Abuya geutanyoe, anté lôn tanyong-tanyong bak ureuëng, di sampéng memang Abuya carông rot kitab, neuteu'oh jiwa ureuëng. Nyan Abon Samalanga hana bijak bak khanduri tu. Teungku-teungku laén jak bak khanduri, Abon Samalanga han jijak. Ka keu lam bilék. Lam bilék neupeubeuet lé Abuya. Sehingga dudoe keu apa? Geugelar Abon Samalanga nyoe Abdul Aziz Al-Mantiqi. Abu Tanoh Mirah, ha? Abdullah Al-Usuli, ahli usul. Meunyoe tauhid Abu Keumala lumboi sa nyoe. Cuma ilôn hana teuingat lôn lé surah. Neupeulogika lé Abu Keumala meugrak euncien kon kareuna meugrak jaroe. Watée uroe keu-12 meuninggai Abon Samalanga, Abu Keumala neujak, neuceuramah idéh, neupeugah, neubi cuntoh, ilôn lôn reukam watée nyan dudoe reukaman nyan lôn. Gadôh. Meugrak euncien kon kareuna meugrak jaroe. Itu kan lagée nyan lam tauhid teuh. Tapi geupeulot logika. Peulogika. Nyan luar biasa. Geutanyoe bersyukur sebenarnya jih geutanyoe inoe nyoe karab trok 100 thon masa, padub thon ka Abuya? Meuninggai Abuya. 64, mungken geutanyoe mungken 44 thon ukeue kadang. 34 thon nam ukeue akan na lom pembaharu. Mujadid. Meunyoe na. Teumeulakée beuna. Ureuëng geutat le geuseusalkan Abuya Profesor hana woe u Aceh. Abu Syekh Marhaban hana woe u Aceh, eh? Abu Syekh Marhaban aneuk Abu Kukale juga murid tua Abuya di sinoe. Mandua geuh nyan, Abu Syekh Marhaban ureuëng nyang sangat jenius, Abuya Profesor ureuëng nyang sangat jenius. Le that keucewa ureuëng pakon han geuduek i Aceh geuseumeubeuet. Ilôn sidroe lôn, lôn pike-pike inoe, lôn pike-pike sang meunyoe mantong Abuya Profesor sinoe watée nyan hana jak keuho, Abu Syekh Marhaban sideh di Banda Aceh, di Krueng Kalé, han muncul dayah-dayah laén. Nyan hikmah jih. Pane ka ureuëng ka keunoe jih mandum. Nyang han jak keunoe ka keudeh u Krueng Kalé mandum, dayah laén ka keuhana. Sika lagée nyan sunatullah, tiga saho masyhur agama nyoe, meupindah-pindah. Jameun masa kesultanan Pidie, Teungku. Di Pidie. Teungku Chik Pasi, Teungku Chik Glé Meulinteung. Teungku Chik Glé Meulinteung nyoe gurée daripada Teungku Chik Pasi, Teungku Chik Ribée. Teungku Chik Ribée gurée daripada Iskandar Muda. Na ureuëng peugah bak lôn Teungku Chik Glé Meulinteung nyoe zuriat daripada Salahuddin Al-Ayyubi. Pidie. Oh lheueh masyhur luar biasa ramé Labuhan Haji, dudoe meuminah u Samalanga. Ukeue hana teuho lom. Nyang peunteng, ileumé agama nyoe beukekal di Aceh. Nyoe tugaih geutanyoe uroe nyoe, lôn kalon ilôn, rata-rata geutanyoe alumni dayah nyoe ego sektoral. Ego sektoral nyoe harus takikis habis. Alumni Samalanga hana paih ngon Blang Bladeh, Blang Bladeh hana paih ngon Banta Labu, Banta Labu hana paih ngon Lhok Nibong, Lhok Nibong hana paih ngon Kuta Krueng, Kuta Krueng hana paih ngon Seulimum, Seulimum hana paih ngon, meusidroe hana paih. Padahai pas-pas, kana mantong hana pas cit. Nyoe peunyakét nyoe, adék-adék lôn, gurée-gurée lôn ka jeuet seulamat tinggal. Bék lé tateruskan lé geutanyoe. Ilôn keumak ho nyang lôn jak lôn peugah. I Aceh 99,99,9% beurangkapeue alumni jih Teutap sana Labuhan Haji. Kiban tanafikan? Ai lôn hana lôn beuet Labuhan Haji. Ayah lôn hana geubeuet. Yah droen pat geubeuet? Bak Abon, hai, Abon Labuhan Haji geubeuet. Hana ilôn ka dudoe lom, hana lôn beuet bak Abon, lôn bak Abu Lhôn Nibong. Hai Abu Lhôn Nibong nyan aneuk murid Abon Samalanga, Abon Samalanga aneuk murid Abuya Muda Uli. Kiban hana meuhubungan? Uroe nyoe hana bicara lé alumni geutanyoe nunggu. Nyang peutama geutanyoe ureuëng dayah nyoe harus kompak sesama alma mater. Labuhan Haji tu. Nyan harus kompak. Han sép inan, óh lheueh kompak sesama alma mater, harus kompak lintas alumni. Kompak sesama alumni, kompak lintas alumni. Beurangkapeue alumni jeuet. Beurangkapeue dayah jeuet. Peue Kota Fajar, peue Lampôh U, peue di Ashabul Yamin. Beurangkapeue jeuet. Ateueh nama gobnyan ureuëng dayah, tuha gobnyan aduen geutanyoe, malém gobnyan gurée geutanyoe, tuha geutanyoe, adoe di gobnyan teungku. Dan geutanyoe bék meufir'aun that, bék meusyaitan that. Malém gob payah takui teungku. Bék tapeugah kawai lôn beuet ngon kah. Peue pasai malém kah? Hai, awai Nabi Adam nyang jeuet keu pangulée Nabi Muhammad. Peue masalah that? Nyang awai neuutus lé Allah kon Nabi Adam. Oh jeuet keu Sayyidul Anbiya, Sayyidul Mursalin ka Nabi Muhammad. Biasa that nyan teungku. Padub thon leubeh tuha nè Abu ngon Abuya? Thon 1905 lahé nè Abu. Thon 1917 lahé Abuya. Tapi nè Abu neubeuet bak Abuya. Nyan itu ka gengsi that. Eh? Iban kubeuet bak jih. Jih-jih lôn ba u Labuhan Haji nyoe. Eh? Hai, tanyoe geutanyoe ba. Cuma geutanyoe lé taba gob. Meunurot nyan laju geutanyoe urusan ba-ba gob. Nyan bék trok keunan gengsi. Hanjeuet teungku. Hanjeuet. Nyan contoh nyang toe nyang tateupeue lé geutanyoe. 13 tuha. Meunyoe, padub thon idang, 13 thon. Tu leubeh tuha nè Abu ngon Abuya. Neubeuet. Neubeuet. Dan di geutanyoe nyang beuet nyoe nyang hanjeuet gengsi, lom hanjeuet gengsi, hanjeuet, hana jeuet geutanyoe bék malée peugah droe hanjeuet teungku. Bék geutanyoe ngon jaloe toh kapai, nyan ilôn that peunapat. Nyang tapajoh jaloe tatoh kapai. Nyan bék ka jeuet peugadôh ju tanyan. Eh? Ka jeuet peugadôh. I Samalanga, Teungku Abi, ayah tuan Abu. Teungoh neuseumeubeuet meutheun kitab. Pike sama-sama han meurumpok. Han meurumpok. Ka keuh takubah lé ata inan takheun. Treun beuet na gurée nyang paleng além, nyang phon nyoe leubeh watée Abu Krueng Kalé lom. Abu Krueng Kalé nyan seangkatan ngon Teungku Abi. Nyoe watée nyan lom, gobnyan nyang phon puwoe ileumé mantek u Aceh. Tapi hana berkembang. Watée baru resmi berkembang ileumé mantek i Aceh, dan woe Abuya. Nyan baru berkembang. Cuba itanyoe, meunyoe itanyoe beuet mantek uroe nyoe, mantek lam mantek, lam mantek. Itanyoe tabeuet fikah, na itamong mantek. Nahu lam nahu itanyoe. Eh? Antai tabeuet fikah pih hana itamong nahu. Saraf lam saraf. Pokok jih ka lagée na roh laju. Ya? Nyang na meulaén cara seumeubeuet mantek hana si Abuya sinoe nunggu. Antai Abon Samalanga almarhum seumeubeuet Balée Hamé. Geuceurita lé murid Abu Tumin, ayah Balée kamoe sinoe, Abdul Ghani Balée. Antai neuboh contoh mantek lé Abon, beuet fikah kah? Contoh nyan laju. Jadi nyoe teutap insan hewan, insan hewan. Mi contoh nahu teutap Zaidun Umrun, nyang rhot nyang keunong, nyang seumupoh si Zaid, nyang keunong poh si Uma, nyang rhot ateueh tampông si Zaid. Eh, dumpeue nyoe Zaidun Umrun kan? Nyan mantek Abon. Meunyoe nyan abon, meunyoe Abuya leubeh lom. Sabab ureuëng nyoe geuakui Teungku, hana meu-50% nyang geuseurab iéleumé bak Abuya. Meuseu Abuya neugeular nyan Abdul Aziz Al-Mantiqi. Hah? Abdullah Al-Usuli. Ureuëng nyan geuakui tidak ada 50% nyang geuseurab iéleumé bak Abuya. Geutanyoe tinggai seujarah mantong nyan, oh, tateupeue. Tateupeue. Nyan uroe. Jaga keukompakan geutanyoe. Sigoe teuk lôn ulang. Alumni beurangkapeue alumni keudeh. Oh, tatarék garéh geutanyoe teutap cucoe Labuhan Haji. Meunyoe cucoe Labuhan Haji, cot Abu Krueng Kalé. Cot Abu Krueng Kalé. Maka hana peureulée tameuriroh sabe, sabe, sabe keudroe-droe teuh. Sabe-sabe dayah teuh nyan tameujeuet-jeuet. Ngon gob nyang tameuleueb-leueb. Keucuali ka beubeda nyang ka laén. Ureuëng dayah hai nyan ka buka puasa poh 5, pane hase lom nyan. Buka puasa poh 5 tumpang, nyan puasa lom nyan ka kon nyan hanjeuet tadeungoe lé. Hanjeuet tadeungoe lé. Lagée nyan kheueh peurjalanan Abuya geutanyoe. Man pajan na lom peungganti Abuya, nyoe hana tatu'oh. Tapi droeneuh bahagia that, teungku-teungku, gurée-gurée dan adék-adék lôn nyang na sinan. Lôn baca lam Qanun Asasi Nahdlatul Ulama. Mantong na buku nyan ata neutuléh lé Syekh Hasyim Asy'ari. "Ma zala ummati bi khairin ma akhadzul ilma an akabirihim." Seunantiasa umat lôn dalam keubaikan seulama mantong icok-cok iéleumé daripada seuseupôh mereka. Mantong na Abuya Mawardi. Hana pun saya ho laén. Mantong na ulama-ulama seupôh, bék tasé ho laén. Bék tasé ho laén. Nyan jaminan Rasulullah. Seunantiasa umat lôn, "Ma zala ummati bi khairin ma akhadzul ilma an akabirihim." Seunantiasa umat lôn dalam keubaikan seulama mantong item mita iéleumé daripada ulama seupôh. Anté lagée nyan keu lôn peugah hanjeuet tabeuet bak ureuëng muda, keu nyan lôn peugah. Bak ureuëng muda pih tabeuet, bak ureuëng tuha pih tabeuet. Meuseu lagée cok tarekat. Tarekat nyan leubeh gét tacok bak ureuëng tuha, bak mursyid nyang tuha, daripada mursyid nyang barô. Lagée nyan. Nyoe meuseu mantong na Abuya hinoe ka? Abuya kon na neulantik mursyid-mursyid laén lom. Meunyoe neutanyong bak lôn, meunyoe mantong na Abuya, teutap bak Abuya neucok. Oh, hana lé Abuya, soe nyang leubeh tuha lom. Lagée dong imum cit. Dan tarekat nyoe peureulée. Peue keu Syatariyah, peue keu Naqsyabandiyah, teuseurah ateueh nama tarekat nyang muktabarah. Ilôn na masalah saboh watée nyan. Jak keudeh bak kantô NU lôn, almarhum Abuya Nasir, almarhum Walid Bakongan. Na tarekat di daerah Aceh, Aleh Nagan, Aleh Aceh Selatan. Tarekat Syatariyah. Ba bak kantô NU. Lam list meurumpok ngon ureuëng nyan. Ban ureuëng nyan treun kamoe ék. Dudoe meurumpok ngon kiai nyang taséh tarekat muktabarah. Ilôn sampoe watée nyan na lôn lakée saboh buku tarekat nyan. Jadi lam mukadimah, Allahu abdun wa Muhammad sifatun. Panyang-panyang lom. Lé ureuëng NU nyoe, lé kiai NU han geujeuet taséh, han geujeuet sahkan tarekat nyoe. Jadi neuceurita aju lé Abuya Nasir. Dudoe na karu, na Teungku Nawi, Pak. Na karu sinoe manggeng sang karu. Meunyoe neupeugah tarekat nyoe salah, Neutanyong hanjeuet bak tu. Meurumpok bak NU ka isahkan. Kamoe meujak bak NU. Ilong nyang meupikiran, lôn meunoe kupeue bak lôn, padahai Walid Bakongan mantong, Abuya Nasir mantong. Mungken lam anggapan ureuëng nyan, meunyoe geupeugah, meunyoe lôn hana geuturi lé Teungku Nawi, Teungku Nawi Manggeng. Geutelepon ju lôn Teungku Nawi. Nyoe deungoe apa? Memang na. Tapi hana isahkan. Nyoe pih saboh hal geutanyoe. Ya? Naqsyabandi cit. Syatariah cit. Ya? Berhati-hati dalam tacok tarekat. Kembali dipeugah lé Rasulullah, "Ma zala ummati bi khairin ma akhadzal ilma an akabirihim." Senantiasa umat lôn dalam kebaikan selama mantong item cok ileumèe daripada ulama sepuh. Mantong na Abuya neubeuet teungku. Beurangkapeue kitab jih. Ada ureuëng geutanyoe, ha? Ureuëng nyang ladôm teukeudroe keunoe bak Abuya ka langsong Mahli geubeuet nunggu. Geuceurita lé ureuëng-ureuëng nyang ka beuet Mahli teuh geujak bak almarhum Abuya keunoe. Ka juri beuet. Bismillah nyan trok sibuleuen surah Bismillah. Kiban teuh takek Bismillahirrahmanirrahim. Sibuleuen na po geupeugah. Hana habéh kupasan teuntang Bismillahirrahmanirrahim sibuleuen. Hah? Mam uroe nyoe hana, nyoe tinggai keunangan sagai. Mudah-mudahan tameulakée bak zuriat daripada almarhum Abuya, beuna nyang lagée Abuya sidroe. Nyoe hana teuntée, kadang Cina ukeue. Geupeugah krueng maté jih 10 thon tiga krueng nyan udeb lom geupeugah. Nyan krueng maté kah? Tapi enteuk udeb lom krueng nyan. Nyan hana teudoh kadang cit bak cucoe Abi Hidayat singoh. Ya? Maka hanjeuet jiôh-jiôh. Beumeuikat até ngon alma mater. Beumeuikat, beumeuikat. Nyoe lôn tutôp haba. Ka meurieh hoyong. Bèk nunggu. Meurieh hoyong. Darah lôn 145. Meurieh hoyong. Bèk nunggu. Kadang ju, nyoe pih meuri meukhok-khok saja. Bagah-bagah lôn jiubat. Eh? Geutanyoe beuet teungku bèk yo neuh keu hana masa depan. Bèk yo. Hah? Bèk yo, yo. Peue lom uroe nyoe ijazah dayah, ijazah sikula. Abon tanyongan jeuet keu KUA Samalanga, hana jak sikula cit. Nyan tok ngon ijazah Darussalam. Abon tanyongan jeuet keu KUA 21 thon di Samalanga, ngon ijazah Labuhan Haji jeuet keu KUA. Aduh, dok ka hanjeuet lé, tapi nyoe ka jeuet lom. Bèk yo. Cuman geutanyoe uroe nyoe, geutanyoe teungku nyang peureulèe beumandiri. Beumandiri geutanyoe. Bèk that tameugantung droe teuh bak gob, tameugantung bak Allah. Nyoe lagèe lôn peugah bunoe tantangan zaman. Sayati 'alan nasi zamanun. La budda li rajulin minad darahimi wad dananiri, neupeugah Rasulullah. Akan teujadi singoh bak saboh masa teuhadab manusia, hanjeuet han bagi sidroe-droe ureueng peue agam peue inong, walaupun geupeugah hadis nyang agam, minad darahimi, daripada dinar dan dirham, péng. Tidak boleh tidak. Musti mandum geutanyoe meuhajat keu péng. Yuqimu bihar rajulu dinahu wa dunyahu. Ngon péng nyan keuh geutanyoe bisa tategakkan agama geutanyoe dan dunia geutanyoe. Nyang keujeuet teungku beujeuet buet. Beujeuet buet. Sebab kon mandum-mandum geutanyoe jeuet keu ahli tarekat. Beukreatif. Musti meuhajat keu péng nunggu. Meuhajat keu péng, mandum butuh péng. Nyoe tantangan keu geutanyoe. Maka oleh karena nyan, nyoe keuh geutanyoe geudidik beumandiri. Meunyoe geutanyoe meugantung bak gob, keumah teuh. Meunyoe le that tajieb susu gob, le that tapiep dot gob, meukuboh-kuboh babah, han tajeuet peugah lé keubeunaran nunggu. Ka payah tapeugah nyoe, peue nyang yue peugah lé gob. Mandiri meukat. Jak u blang geutanyoe nunggu, meunyoe sinoe ka, hana blang sinoe ka. Meukat. Peubuet-buet jaroe beujeuet. Beuna skill. Dan geutanyoe dayah uroe nyoe hana meucéh dayah mandum. Beda ngon jameun. Ilôn watée lôn jak sikula SMP, nyang paleng bangai lôn, satu matematika, dua bahasa Inggris. Bahasa Inggris ilôn lôn pét mata lôn kolom, lôn kolom. Hana lôn, nyang na lôn teupeue cit yes ngon no sagai. Kadang-kadang bak yes nyan roh no, bak no nyan yes. Bahasa Arab hana bak SMP. Nyang keudua matematik. Hai, meuseu 5 tambah 5, lôn teupeue 10, hana lôn peugah 5 tambah 5, 55, hana cit. Bahasa Inggris hana jeuet ju. Entah na ureuëng peugah bahasa Inggris, hai, putra ka. Ita nyoe tabeue. Oh, troh masa tameukawen, pane na ita pun na tajak u luwa nanggroe. Tamu traktor watée nyan kon kureueng mantong. Langai, peue langai-langai bahasa Inggris, ipeugah nyang paih nan bak kamoe sama langai kandang ipeugah langai keunan, peue bahasa Inggris. Pat tinggai i Geumpang. Peue keu bahasa Inggris ngon soe keuneuk peugah haba ngon bak kupi. Tapeue-tapeue lam gob nunggu. Nyoe tantangan itu payah beujeuet tantangan nyan talo geutanyoe nunggu. Ilôn droe lôn talo. 5 thon nyang ka u likot konferensi tarekat internasional Malaysia. Nyoe tarekat beutôi. Aceh lôn jak. Karena lôn meuturi ngon Kiai Idrus Ramli, geupakat lôn nyan. Seluruh dunia nunggu. Ilôn ka teusangak-sangak, teusangak-sangak lagée mie keunong sama lado. Hai ka bahasa Arab, dum inong ka. Hah? Ye, naam le pun naam, kadang si ka naam pun naam. Hana jeuet. Tateupeue nyang nyan peugah, tapi hana jeuet taucap. Nyan talo tanyoe kan? Talo. Rot Quran pi tanyoe talo tu. Padahai ka tamat mali taseumeubeuet teutap allazi waswi sufi. Alah pane duek wi ya. Nyoe PR keu tanyoe. Bahasa Inggris beujeuet tu. Ilôn bahasa Indonesia leupah tu. Ilôn sigohlom jeuet keu ketua partai PAS, wakil ketua MPU Kota Banda Aceh. MPU nyoe na jatah untuk ceramah lam kanto-kanto. Nyoe jatah droe tu, ka cruk awak droe, ka juni cruk lé droe, ilôn ka jeuet ilôn bagian keudeh u Geumpang mantong ilôn. Neu-eu ju rara ilôn nyoe lam Banda Aceh bèk neuyue hase. Bahasa Indonesia lôn nyoe rot di haki ureueng bicah na ki. Talo lah bahasa tu. Nyan pih saboh tantangan. Nyan tapeurbaiki. Beucarông geutanyoe beujeuet bahasa Arab, beujeuet bahasa Inggris. Lôn watèe lôn keutua Taliban thôn 2001, iba u Amerika. Watèe keuneuk jak u Amerika, lôn peugah bak Humam, "Ôm tuléh bacut lôn hana jeuet bahasa Inggris." Trok bak bandara, oh, itanyong bahasa Inggris hana jeuet lôn, itanyong bahasa Arab hana jeuet. Ka hai itanyong-tanyong hana jeuet, dudoe lôn peuleumah. "I am not speak English." English. Nyan barô ya hôi awak laén nyang jeuet lôn bahasa Aceh, bahasa Indonesia. Karena undangan diundang lé kedutaan Amerika, Departemen Luar Negeri, ipeuleumah untuk meunyoe tajak keudroe tu. Maka lôn peugah peureulèe bahasa bèk neupeudabu-dabu. Lôn aju. Uroe nyoe bèk neupeugah hanjeuet, meunyoe reutak lôn kan 56 umu lôn. Meunyoe reutak droe na adoe-adoe meutuwah hanjeuet peugah hanjeuet. Kullu ma yastati'uhu ghairuka yajibu an tastati'uhu anta. Peue mantong nyang ureuëng laén jeuet, kamu pun harus mampu. Peue pasai gob jeuet, geutanyoe han jeuet? Meutamé kitab tatuho po. Hah? Kan payah bak po tamé, Teungku, ya? Payah bak po tamé. Ilong, meunyoe tanyong bak lôn, leubeh hék po tamé kitab Jawoe ngon kitab Arab, ya. Entah teupo tamé kitab Jawoe han teupo, dipalukan ia akan dia, maka mati ia, maka berdosa ia, maka masuk neraka ia. Nyan meunyoe itanyong lé aneuk miet, meunyoe geutanyoe hana tabeuet Arab, ya, Teungku, ia nyang peutama na saban ngon ia nyang keudua. Cuman ia nyang keulhèe soe ia, mandum ia. Dipalukan ia akan dia, maka mati ia, maka berdosa ia, maka masuk neraka ia. Meunyoe geuseumeubeuet Jawoe nyan hana jeuet geuarab bacut, jadeh meuramah ureuëng. Nyang pane jawaban, ha? Na kadeungoe lam hadis mata Arba'in, binasa ureuëng awai kareuna le-le teumanyong, ka iem keudeh. Hana jeuet, Teungku. Ho nyang lôn jak watèe Amerika nyan teutap na jurubahasa. Na seulangké. Seulangké nyan pih kon ureuëng Islam. Mungken nyang peugah lé jih kon lé nyang peugah. Maka bahasa itu perlu. Neupeugah lé Abu Keumala nyan pih watèe neujak uroe keu-12 meuninggai Abon. Saidina Ali karamallahu wajhah, ubena bahasa nyang jeuet iteubiet bak lisan manusia, jeuet Saidina Ali. Dumpeue bahasa nyang diucapkan lé manusia, jeuet Saidina Ali. Mampu pasai geutanyoe hana jeuet. Kullu ma yastati'uhu ghairuka yajibu an tastati'uhu anta. Apa saja yang orang lain sanggup, mampu, kamu pun harus mampu. Jeuet. Kamu. Memang beureugen teuh. Ilôn beureugen cit teupon, teupon damé nyan beureugen. Talu lé ta-eu lé keunoe. Ata ka le nyang salah ureuëng keu bak salah po damé. Eh? Mi Samalanga jameun na, masa-masa Kesultanan Aceh jameun. Salah po damé kitab Jawoe. Na dua boh kitab Jawoe, saboh ka ikab lé pitée. Nabi Zulkifli. Roh baca Nabi dua kapai. Nyan pih Abon, almarhum Abon cerita Abon Aziz. Nabi dua boh kapai. Ka teumanyong-teumanyong bèk nyang na saboh kapai Nabi Nuh. Soe Nabi saboh tu nyang na dua boh kapai? Zulkifli. Hana lé nyan ka Zulkifli. Hana titik, za nyan hana lé. Eh? Dua meutuléh. Eh? Eh? Nabi dua kapai, padahai Nabi Zulkifli. Nyang na saboh kapai Nabi Nuh, soe saboh tu kapai? Mampu tanyong, meuseu geutanyoe pih ka nyang gab keuramat lé gob. Eh? Nyang keudua, salah bak po damé nyan cit. Disunatkan akikah anak pada hari yang ketujuh lahirnya. Eh? Disunatkan memberi namanya, disunatkan, apa? Nya akikah kambing. Eh? Disunatkan azan dalam telinganya. Geupike geuh nyan, nya ka na po damé bak nyang toe, nya kaméng, meugeuzan dalam punyueng kaméng. Padahai watée lahé nyan geusunatkan azan dalam telinganya anak. Ka keu azan lam punyueng kaméng. Bahaya cit. Cuma meunyoe geutanyoe ka anggab keuramat lé gob, hana mungken Abu neupeungeut geutanyoe. Heh? Hana mungken, ilôn hana patéh, Abu cit ureuëng saleh that. Lahé keuramat. Deuh keuramat Abu. Heh? Padahai kon ganyang, ganyang ka keunong beungeut bak gob. Ataupun ganyang ka teungeut. Nyoe bahaya. Maka beusunggoh-sunggoh lé, mudah-mudahan keujayaan Labuhan Haji lagée Abuya akan segera terwujud. Nyoe nyang tapreh-preh nyoe. Dua boh Darussalam di Aceh. Darussalam Banda Aceh, Darussalam nyoe. Sawai, sawai apa? Sawai Darussalam Banda Aceh ngon Darussalam Labuhan Haji. Awak nyoe. Nyoe kalau merdeka kah? 45, 40 ataupun 45, bang? 42. Kalau merdeka. Kalau merdeka. Jih lheueh merdeka. Bék talo geutanyoe nunggu. Hanjeuet talo geutanyoe. Pulang minoe kana Mahat Ali. Ya, ini Sudah ada ini, Bang, dah PDF? Enggak. Dia muadalah. Beres. Na PDF, pendidikan diniyah formal, dumpeue beres padahai inoe. Tinggai geutanyoe sagai, beu-ék prek. Thon bacut tantangan. Meunyoe geutanyoe tajak beuet nyoe, meunyoe awai-awai tajak beuet, ci meukurab teuh. Ilôn hana lôn patéh, meuseu droen trok keunoe hana meukurab, hana patéh. Na nyang hana meukurab? Hana mungken nunggu. Keucuali cit kana kurab bawaan, nyan hai jak lé kurab. Kana ata gampông, peubuet jak jok kurab nyoe. Nyoe hana teutap meukurab tajak beuet nunggu. Hah? Keucuali geutanyoe cit ka kuto rot. Lagèe ilôn masa corona, masa jipeugah corona, insya Allah han keunong corona. Corona nyan ijak bak ureueng-ureueng nyang teken nyang salah-salah. Awak sôk bajèe jas, ék peusawat, éh lam hotel, keunan ijak. Pi geutanyoe tajak bak musém peurontok. Geutanyoe tatarek pukat. Geutanyoe ta-ék u, buet. Hana ijak corona, geutanyoe tajak u blang. Bajèe jak u blang nyan geutanyoe ka hana tarah. Watèe tawoe u blang kan talah lom bak tamèh. Eh? Meunyoe meulai ceumotok, lheueh seumula baru tarah bajèe nyan. Baru tarah ilèe. Lagèe éh meulasah jameun nunggu. Inoe awak droen hana nampak éh meulasah. Masa manyak-manyak lôn éh meulasah. Eh? Listrik hana. Eh? Ija krông, ija limbot nyoe, ija baték. Antée tawoe sente ka abéh ubat, abéh baterai. Nyan tacok han roh ija gob, teutap ija roh ban tacom. Nyoe ka talông. Icom lé ngon, nyoe ka lông. Tah tacom. Oh, nyoe talông. Limbot teutap ngon ija roh tu. Pajan tarah ija krông, ija limbot, ija baték panyang nyan nunggu. Uroe raya. Uroe raya. Bantai nyang teuh éh, bantai éh lupi. Kolak nangka roh teuh éh lupi ya bantai. Meunyoe tutong bilék geutanyoe nyang seulamat nyang keu bantai. Hah? Lagèe nyan. Meunyoe tajak beuet nyoe cit rayeuk that tantangan nunggu. Rayeuk that tantangan. Kurang sakét geutanyoe. Nyan saba. Keucuali sakét geutanyoe meuganggu gob. Teuh meuganggu gob. Geutanyoe teubiet susu cap teulinga. Eh? Susu cap teulinga kali lhèe bak punyueng teuh nyan. Nyan payah tawoe, tamubai lé. Kan? Nyan payah tawoe. Iteubiet angka 11. Teungoh pajoh bu, nyoe ka iteubiet angka 11. Ha, lé iteubiet kan. Nyan memang han jeuet tapeutheun. Abi han jeuet tapeutheun nyan meuganggu awak nyoe meunyoe na lagèe nyan. Teumpat teuma ék gatai kurab, kan? Sakét igoe. Nyan payah saba. Meunan cit adék lôn nyang barô-barô keunong seupôt hana jamah. Bah geupoh, kan geupoh geutanyoe, geupoh jén, nyang peue yo, teuma roh iduek sayang geutanyoe. Theun. Theun. Keunong theun ie. Kiban bèk geuseuet. Eh? Keunong theun ie. Teuma ilôn hana lôn tu'oh inoe, mantong na bela diri abang sinoe. Tak. Jameun Abu Keumala, antée Abuya teubiet u luwa peukan. Abu Keumala, nyan droeneuh cerita Abu Keumala. Blah uneuen Abu Keumala tu. Pideueng sampai. Mat pideueng. Panglima Abuya. Bak siuroe, neutanyong lé Abuya, nyan keu Abu Keumala. Hai Teungku Keumala. Soe malém lôn Abu Krueng Kalé? Abuya ka na neubeuet bak Abu Krueng Kalé. Soe malém lôn Abu Krueng Kalé? Geuthat susah Abu Keumala ban, ban cara lôn jaweueb. Neutré. Malém, malém Abuya. Tapi beureukat hana bak Abuya. Heh, neukhém. Pakon meunan neupeugah? Pane na Abuya malam uroe raya teubiet sulok meusilek. Abuya neuduek ateueh balée keudroe, neu ureueng nyoe maén silek, ngon pideueng nunggu jameun. Neuduek. Meunyoe ideh bak Abu Krueng Kalé, bèk lé tameusilek lagèe nyan, meubola kasti nyan neurom. Nyan bela diri nyan meurunoe. Ci soe na mantong tinggai murit Abuya nyang pendekar meurunoe. Bèk oi, toh lé Wahabi singoh bujong u langèt teuh. Pan ubé leboh hana jih. Pukulan sawok hana jeuet, nyang na jeuet jurus langkah 1000. Pane asé nyan? Meurunoe. Meurunoe. Kadang mantong na murit Abuya nyang kon i Aceh kadang, peue i Padang, peue i Palembang, ka? Nyang mantong na meurumpok ngon Abuya. Ya, meurumpok. Abu Musa sempat dengan Abuya, enggak? Abuya, Abu Musa nyang sempat. Hah? Meunyoe sempat jak keunan. Peue nyang na i Labuhan Haji jameun nyoe payah tapuwoe keumbali. Puwoe keumbali. Peue keuh fikihnya, peue keuh tauhidnya, peue keuh tarekatnya, beutahan. Peunutôp, na saboh hadis qudsi, neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Ya dunya, man khadamani fakhdumihi, wa man khadamaki fastakhdimihi." Hai donya, neukheun lé Allah, ureuëng nyang khadam lôn, ka khadam lé kah ureuëng nyan. Wa man khadamaki, ureuëng nyang khadam donya, kayue khadam droe keuh bak ureuëng nyan. Nyoe. Geutanyoe tameurunoe iéleumé agama. Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah al-ilmu. Tiap sesuatu ada jalan, jalan menuju syurga iéleumé. Dipeugah lé Allah lam hadis qudsi, "Hai donya, ureuëng nyang khadam lôn, ka khadam lé kah. Ureuëng nyang khadam kah, kayue khadam jih bak kah." Nyan na keujadian aléh Nabi Isa, aléh Nabi Musa. Sidroe ureuëng ijak bak Nabi Isa alaihissalam, tu peugah lé Abu alaihissalam, "Ya Musa, Isa, Isa, nyang peuudeb ureuëng maté soe, Nabi Isa kah? Ya Isa, lôn, neutueng lôn keu ngon, lôn neujak jan droe." Jak dah. Jak, jak laju. Sehingga karab ka trok watée luho, duek rab binéh krueng, sarapan siang. Lhée krak ruti. Sikrak keu Nabi Isa, sikrak teuk keu ngon nyan. Lheueh neupajoh ruti, Nabi Isa neutreun lam krueng neujak jieb ie. Neuteungoh u darat, neu-eu ruti hana lé sikrek teuk. Ho ka ruti sikrek teuk? Hana lôn tusoe cok. Hai ci peugah ubé buet, hana lôn tusoe cok. Demi Allah lôn hana lôn tusoe cok. Buka jeuet. Jak-jak lom, meurumpok kijang. Ma saboh, aneuëk dua. Neuhôi aneuëk kijang nyan lé Nabi Isa. Lheueh neuhôi, neusie, neupanggang, neupajoh lom. Lheueh neupajoh, neukheun lom, "Hai aneuëk kijang nyoe, udeb lom kah, udeb." Neutanyong lom lé Nabi Isa bak ureuëng nyoe, "Soe cok ruti sikrak?" "Hana lôn tusoe." Neupeugah ubé buet, "Nyoe ka neukalon wahyu nyang neubi lé Allah keupada lôn jeuet lôn peuudeb aneuëk kijang nyang ka maté." Ci peugah, "Soe cok?" "Hana lôn tusoe, ya Nabi Allah." Heh ka, hana peue-peue. Nyan ka ieu wahyu. Teutap mantong peugah hana tusoe. Nyoe keuh carông Nabi Isa. Hujat saja. Jak, jak lom. Bak binéh krueng, neucok aneuk batée, anoe, neukheun, "Hai anoe, kah beujeuet keu méuh." Jeuet keu méuh. Cok neubagi lhée. Lhée boh tumpok. Nyoe saboh tumpok keu lôn, saboh tumpok keudroe. Saboh tumpok treuk keu ureuëng nyang cok ruti lôn. Jak tajak. Lôn nyang cok, Nabi Allah. Nyan kalon, nyan kalon. Bunoe hana icok, Teungku. Hana lôn tusoe cok. Saboh tumpok méuh nyoe keu lôn, saboh tumpok keu droeneuh, saboh tumpok treuk méuh nyoe keu ureuëng nyang cok ruti lôn. Meunyoe meunan, nyang cok ruti lôn, ya Rasul, ya Nabi Allah. Carông, carông lé Nabi Isa. Hah? Cok. Gangka? Nyan hana Nabi cok jih. Beurangkat. Buka jak beurangkat. Beurangkat laju. Kan beurangkat Nabi Isa. Nyan ka tinggai keu jih. Keumudian di ureuëng nyoe ka le that meuh. Nabi Isa ka beurangkat laju. Jak laju. Trok dua uroe ureuëng lom, ureuëng laén lom. Nyoe meuh nyoe peureulée geuh nyan. Ka deuk ruti hana lé. Nyoe neubagi lhée laju. Lhée boh tumpok keudroe laju. Saboh tumpok sapo. Cok péng jak bloe ruti, jak bloe bu. Awak nyoe tinggai dua jaga meuh. Nyang sidroe ka jak bloe ruti, jak bloe bu. Di awak nyang jak bloe bu nyoe ikot latée. Peue-peue that kuajok keu jih. Nyoe nyang paih, bah tinggai sidroe keu meuh nyan, bah keu lôn mandum. Nyoe tapasok, ipasoe racôn lam bu. Kiban cara nyoe beumaté mandua. Supaya meuh nyan, nyan jeuet keu jih. Di awak nyoe dua pih seumike cit. Nyoe kiban tajok keu jih. Nyoe meuh nyoe jatah keu geutanyoe dua, keu jih bék tabi, tapoh jih. Nyang jak bloe bu reuncana poh nyang tinggai sinoe dua droe, nyang dua droe nyoe reuncana poh. Poh nyang sidroe. Bu ipuwoe. Pham ipoh ka maté sinyoe. Ka seunang, nyoe jatah dua. Grob-grob bak padang. Ka lagée seupuntông meureumpok jaroe seunang. Ipajoh bu. Mandua maté, sama deungon man lhée droe maté gara-gara loba keu donya. Ka teutiek-tiek ka jeuet keu manyét, neujak Nabiullah Isa ngon murit-murit nyang laén. Kalon nyoe cuntoh. Nyoe cuntoh adalah ureuëng nyang tamak keu donya. Beuhati-hati gata, hai aneuëk murit lôn, hai umat lôn daripada donya. Nyoe jebakan geutanyoe udeb bak akhé zaman. Mudah-mudahan, meunoe mantong bacut tausiah dari lôn tuan, nyang kureueng beureukenan lôn lakée meu'ah, nyang hana sewajarnya lôn sampaikan nyoe lôn lakée meu'ah. Tapi menyangkut deungon sejarah Abuya bunoe, nyan kon karangan lôn Teungku. Meunyoe neuduek enteuk barô jeuet lôn peugah, soe ureuëng meunyoe inoe adak beurangkabah jeuet lôn peugah. Nyang tudoh Abuya soe nyang jeuet lôn peugah ureuëng. Nyang koh tu nyang bak jalan sehingga Abuya han jeuet jak pih han jeuet lôn peugah lam umum. Nyan dhamir dalam. Dhamir dalam. Mustatir wajib, takdirnya huwa. Jadi, sigohlom lôn tôb, mari sama-sama geutanyoe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولعمنا ولعماتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والسلامة والبركة والصحة والعافية علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية، افتح لنا فتوح العمرية. اللهم اجعل معهدنا هذا دار السلام، وبيوتنا ومدرستنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وأكثر تلامذتها وأكثر أنوارها وقوي مبانيها وأدم بركاتها وبقيها إلى يوم الدين بدون مهنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.